Madam, misie, bonswar. Ou pe swiv linformasion an kreol. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan biltin. Lesid pou konn bann sanzman inportan avek konstriksion larout ek realizasion Rivière des Anguilles Dam, pou ena osi bann infrastriktir routie relian La Flora a Tayako, o kou 390 milion de roupi. Task Force nasional pou pelerinaz Père Laval, prezide par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, li dir li satisfe ar dispozision ki pe pran pou pelerinaz. Ena enn lanket ki'nn demare swit a sa kes sit enn tifi kolez, Lombudsperson privilizie enn refleksion komin pou ankadre bann zenn. Enn vwayaz Milan, sa tantou, se atraver MBC ki ou kapav gagn sa, res branse lor MBC TV ek JT 19h30. Anvironnman, Statistics Mauritius not enn rediksion bann dese solid dan sant anfouisman Mare Chicose. Lesid pou konn bann devlopman inportan, enn kote avek konstriksion Rivière des Anguilles Dam, lot kote avek site visit, enn delegasion avek bann ofisie gouvernman finn anons lezot devlopman dan larezion, parmi enn proze o kou de 390 milion roupi pou soulaz bann otomobilis. Dan lesid, reosman Savanne Road ki relie La Flora a Tayako finn anklanse par Road Development Authority. Lanvlop li 390 milion de roupi. Prezantan le proze se merkredi, bann lotorite dir zot pe miz lor dekonzestionnman trafik o zer de pwint ek osi lor lasekirite routier. Larout Savanne A9, li etrwa, li tre danzere, ena boukou bann kourb danzere. Sa proze la, se zisteman pou larzi li, sorti 7 met vinn 10 met, met so trotwar, met so lalimier, ek osi enn bicycle lane lor 7 kilomet. Right? Nou ena agrandisman bann pon, nou ena pou met bann drin, e ena enn zonksion ki trouv a La Flora, ki bien, bien bloke dan er de pwint, ke se swa gramatin e tanto. E sa zonksion la, nou pe vini avek enn sistem de ziratwar ki li pou kapav eliminn sa problem de konfli ki nou ena pou bann trafik ki sorti La Flora ek bann trafik ki pe al ver lesid oubien pe remont ver Nouvelle-France. E nou pe expect terminn li an septam 2024. Inpe pli lwin, a Tayako, le trwa depite de larezion finn pran not realignman de larout Savanne A9, sela dan le kad de la konstriksion di baraz Rivière des Anguilles. La nouvel rout, li operasionel apartir zordi, li finn kout 44 milion roupi o gouvernman. Kouma toultan nou Premie Minis abitie dir, Pravind Kumar Jugnauth dir, pa negliz devlopman. Nou kone ki pandan kriz, ena bann manm, nou dir li inpe, bann manm lopozision ti pe dir bizin pa fer devlopman, bizin gard kas, pa kone pou fer kwa. Nou, nou kontigne met devlopman enn priorite, parski devlopman ki pe amenn rises apre. Larout ki konekte le vilaz de Britannia e Tayako, tou bann izaze kone kouma sa ti enn danze. Zordi, nou finn gagn nouvo larout. E sa larout la, li plis ki amenn sekirite e li permet le pasaz ant sa de vilaz la boukou pli lib. Lavantaz, se ki osi nou pe fer enn third lane ki pe sort depi La Flora, pe vinn depi Tayako. Sa nouvo infrastriktir la pou plis, pou permet sekirite bann izaze de larout. Sur plas, minis Lenerzi ek Servis Piblik, Joe Lesjongard, finn fer enn update proze Rivière des Anguilles Dam, d'où l'importance de cette nouvelle infrastructure routière, selon li. C'est un premier pas dans la construction de Rivière des Anguilles Dam. Aujourd'hui, le financement est acquis. C'est un projet, le total, li ariv a 9 milliards de roupies, kot nou pou konstrir rezervwar la mem, enn water treatment plant avek enn santral idrolik ki pou prodwir lelektrisite. Alors, c'est un projet iconique dans la région ki pou soulaz les habitants du sud. Avek sa bann devlopman la, plizier fasilite finn et reamenaze, sirtou bann drin, sistem ekleraz, bann bus stop ou mem bann trotwar. Zordi, se enn fierte, enn gran, gran plezir pou nou, abitan Tayako, ki nou resi fer ouvertir sa nouvo semin pou Tayako e tou lezabitan de lesid. Fransman, se enn bizou, se enn infrastriktir modern. Ou pou remarke, li met osi bann lanpader ki itiliz solar. Alor, pandan lanwit, li bien eklere. Alor, se enn gran ameliorasion pou lesid. E nou dir le gouvernman mersi pou bann proze ki pe vini kot nou dan le vilaz. Pou la delegasion gouvernmantal, sa bann travo la, li viz avan tou pou amelior le kotidien de bann abitan de la rezion. Le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn prezid sa apremidi la enn task force nasional pou pelerinaz du Père Laval. Enn pe plis d'enn mwa de sa randevou la, bann preparatif finn deza demare o nivo bann diferan institision piblik ek legliz. Lor de sa reynion la finn notaman kestion dispozision ki pe pran pou pelerinaz previ le 8 septam prosin. Pelerinaz kot kavo Per Laval dan Sint-Krwa pou fer le 8 septam prosin. Sa lane la, sa pou fer 159 an depi so lamor. Kouma sak lane, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn prezid Task Force Nasional ki responsab preparasion sa levennman la. Li ti ena avek li tou bann partener ki angaze dan bann preparatif. Sak lane, le Task Force zwenn pou nou kapav gete tou bann preparasion ki bizin fer pou le pelerinaz de Per Laval. Tou bann institision, bann minister ki konserne, ensi ki bann reprezantan de legliz de Bienheureux Père Laval ti prezan zordi pou nou pas an revi, donk, sakenn so responsabilite e ki bann diferan travo ki ena pou fer. E mo bizin dir, mo bien satisfe ki, premierman, inn pas tre bien, parski tou bann kiksoz ki nou bizin adrese, finn adrese. A enn mwa pelerinaz, bann travo finn fini koumanse dan Sint-Krwa, tant o nivo lanbelisman ki reosman bann infrastriktir. Bann dispozision pe osi pran o nivo transpor piblik pou fasilite deplasman bann pelrin. Vandredi 8 septam, bann bis ek metro pou extenn zot ler operasion. Sak minister, sak lorganizasion kone exakteman ki li ena pou fer. E mo bien kontan osi ki le reprezantan de legliz osi inn fer resortir sertenn bann ameliorasion ki nou kapav aporte, ki nou deza dayer, si nou dan nou kalandriye, ki nou fini koumanse. Biensir, mo sezi sa lokazion la deza mintnan pou swet bonn preparasion a tou lemonn e biensir, bon pelerinaz, ki tou pas dan lord, dan disiplinn e an tout sekirite. Sa lane la ankor, pe atann plizier milie fidel kot kavo Per Laval. Gran lames pou fer vandredi 8 septam, 8 er aswar. Le travay inn koumanse depi kanmem kelke tan de sela. E tou bann otorite, bann diferan minister, zot deza a pie dev. Nou ena enn plan kot sa lane la, nou pe ranforsi, nou pe met boukou laksan lor sekirite. Donk, tou sa bann zafer la bien anklanse. Donk, tou bann stakeholders ki kote otorite, kote bann rezidan Sint-Krwa, Per Laval, kote bann servis legliz, tousala. Donk, zot tou prepar zot pou fer sa lane la enn pelerinaz bien akeyan e successful. Apre sa reynion la, bann manm Task Force pou fer enn vizit kot kavo Per Laval avan pelerinaz. Zot zepol lor ki nou kapav konte, zot prezans inportan, bann kamarad. Le 30 zilye dernie, lemond finn selebre Zourne Mondial de Lamitie, okazion pou onor sa lien la, zot linportans osi dan nou lavi. Li vre ki nou pa swazir nou fami, me lamitie anrevans, se premie relasion indepandan ki enn dimoun fer. Enn kamarad, li sinonim a enn dimoun ki nou kapav partaz nou sekre, nou rev, nou lanbision, ek osi nou kapav konte dan bann sitiasion insirmontab. Nou fer li konfians, nou donn li lamour. Enn kamarad, se enn dimoun avek ki nou afront diferan defi nou lavi. Pe inport laz enn dimoun, lamitie se enn lien ki nou tise avek lamour e ki nou nouri avek santiman toutlong lavi. Enn kamarad, li osi enn gid. Li montre nou sime drwat. Bann fors divizion dan lemond, zot rod sap lape, sekirite ek larmoni sosial. Me zot napa fer pwa kont enn sinp zes tann lame ver enn dimoun, ek ankor plis ver enn dimoun ki nou pa abitie. Bann lien konfians, zot kapav fer ki ena enn file sekirite ki protez nou. L'être humain, c'est un animal social. Li bizin so lantouraz pou li kapav viv bien. Li pa bizin panse li bizin fer tou tousel, ki li pena lot solision. Dayer, Aristote finn ekrir ki lamitie, li koumadir enn lam dan de lekor, ek enn lexanp ki bien ilistre lamitie, li res sandout lamitie ant Krishna ek Sudama, enn amitie milener ki touzour site an sa bann tan modern la. Dan sekter ledikasion, enn ka tantativ swisid enn zelev dan segonder finn boulvers boukou dimoun, e enn lanket intern, demem ki lapolis pe rod kone kifer. Bann profesionel de lanfans ena osi enn regar lor la ek dir bizin atann lanket avan fer spekilasion. Dan domenn ledikasion dan segonder, enn tantativ swisid d'enn zenn kolezienn de Haute Plaine Williams finn sisit boukou bann reaksion. Sa zenn tifi la ki ena 17 an, li pe gagn bann swin dan lopital. Alor ki pankor konn bann rezon ki finn pous li azir de sort, ena boukou kestion. Ladolesans etan enn peryod krisial, zestion emosionel li res enn fakter bien inportan. Ledikasion emosionel de baz, sa se fer lamezon. Pena pas kat semin ladan, parski kan lanfan pe grandi, so lanfan, petit anfans pou vinn adolesans, ena boukou letan. Donk, se la ki li pe aprann bann zafer, bann emosion de baz, bann emosion ki pozitif, negatif. Mo pa ti pou dir adolesan li troublan, li kapav vinn troublan kan nou pa konn zer li. Me avek lankadreman neseser ek sifizan, se enn peryod fantastik ki malerezman parfwa zelev pa gagn lokazion dekouver li parski ena telman boukou inkonpreansion. Petet li pa konn exprim li, parski li pe aprann exprim limem. Sa kan li partaz, fode lot la konpran. Alor, se la ki li vinn troublan, kan personn pa konpran, kan li pa kapav koze. Bann ansegnan e bann paran ena enn rol bien inportan pou zwe pou ankadre bann zenn. Lasosiete an zeneral ki edik enn dimoun par rapor a so bann zestion emosionel. Nou pa kapav dir zis enn ou zis lot, me se zot tou ki responsab. Parski enn dimoun, li viv an sosiete, donk se lasosiete ki responsab. Seki pe koumanse alamezon, pe kontigne par lekol, ki bizin kontigne alamezon, li res ale, se enn network, se enn zafer kontini, pa kapav arete. O nivo de minister ledikasion, tou an plas, selon minis, pou ofer soutien neseser a sa zenn tifi la. Erezman ki li finn gagn le swin qu'il faut e ki li or danze la, me kanmem so leta ase serye, hein, pou enn zenn fi de 17 an. Me la, biensir, le minister pou vinn de lavan avek tou led ki bizin an term de counselling e le Health and Wellness Directorate du ministère de l'Éducation pe swiv de pre levolision de la sitiasion. Ombudsperson for Children, de so kote, li dir ki li favorab a enn refleksion miltisektoriel pou mie ankadre bann zenn etidian. Pou sa ka la an partikilie, mo fer enn apel ki nou atann lanket swiv so kour, parski ou kone, mem yer, ti ena enn kantite koze, mem lor social media, e li tre difisil pou lantouraz sa zanfan la. Alor, li inportan nou gagn bann linformasion ki fiab, ek lerla nou gete kouma nou fer pou reabilit lanfan e osi kouma nou amenn enn refleksion profon an group. An atandan bann rezilta de lanket lapolis dan sa kes la, refleksion finn lanse. Si ou rev enn vwayaz pou bann prosin vakans, res branse lor MBC TV, Neo Airlines inn asosie li avek MBC ek ou kapav mem gagn enn biye davion ale-retour Moris Milan. Nou dir ou tou dan sa reportaz la. Litali, se enn de bann destinasion pli prize par bann touris dan lemond antie. Sa pei la ena tou pou pler: kiltir, bote, istwar, gastronomi, natir, laplaz ek bien plis ankor. Si ou kontan vwayaze ek ou anvi dekouver bann nouvo landrwa, alor sa ze konkour la, se enn ze ki'nn fer pou ou. Anefe, MBC pe organiz enn ze konkour ki pou permet a gagnan al Milan gratis. Li finn programe lor bann senn MBC pou enn dire 21 zour. Sa ze konkour la, li antierman baze lor bann mo-kle ki konsern Milan ouswa Litali. Sa bann mo-kle la pou kominike a piblik pandan zournal televize an franse, 7h30 aswar lor MBC 1. Le mot-clé pou afficher en premier dans le JT de 19h30 et ensuite sur les autres chaînes de la MBC jusqu'à le lendemain avant midi. Donc pendant 21 jours, pou ena 21 mots-clés. Kouma pou anvoy sa mesaz la? Li tre sinp. Tou sa pou afiche dan nou promo, kot pou ena trwa SMS, trwa nimero SMS, bann golden numbers, ke zot kapav anvway sa mesaz la. Donk, il suffit de taper voyage, lespas, epi inser sa mo kle la, epi anvway li lor ninport ki sa trwa nimero ki pou afise alekran la. Sak partisipan pou kapav anvway otan mesaz ki li ole pou ogmant so bann sans gagne. Kan sa zwe la pou fini, pou ena enn tiraz ki pou fer par MBC ek gagnan pou gagn biye davion pou Milan. Anou koz aster football, Koup di Mond Feminin FIFA. Apre Nizeria, Lafrik di Sid finn vinn deziem pei afrikin ki'nn kalifie pou le witiem de final. Zot inn gagne 3-2 kont Litali. Dan lapremidi, Lafrans inn terminn premie group F, napa finn fer kata-kata fas a Panama, skor final 6-3. De so kote, Lazamaik finn fer 0-0 fas a Brezil. Anou koz lanvironnman, mwins ki 7000 tonn dese finn ateri dan sant lanfwisman Mare Chicose lane dernier. Sa rediksion bann dese solid la finn souligne dan rapor Statistics Mauritius. Rapor la fer mansion osi ki pe servi de mwin an mwin fertilizan simik dan bann plantasion. Internasional, se enn pap ere me fatige ki pe pare pou zwenn bann zenn. Lepap Franswa, 86 an, finn ariv sa merkredi la dan Lisbonn pou 37em Zourne Mondial de la Zenes. Dan avion, li'nn konfie a bann zournalis ki li santi li razeni pou zwenn sa bann milion zenes la dan Portigal, enn evennman kot ena osi bann Morisien. Nou pou vinn lor la dan nou bann prosin edision. Nouvel letan aster, bann niaz asosie a enn ond finn deza depi dan les pe inflians nou letan lokal, pou ena bann lapli prinsipalman dan parti es ek lor oter dan sertin landrwa, pou ena osi brouyar, pridans. Demin matin, letan pou mi kouver ek parfwa move letan dan les, lesid ek plato santral. Lamer pou res for avek bann oul sid-wes 2 met 50, bann sorti anmer dekonseye. Mare ot demin, 1h31 ek 14h36, ek mare bas, 19h51 ek demin 8h20, soley pou kouse 17h52 ek li pou leve 6h39. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.